Hola, hoy te traigo un vídeo sobre los sonidos de los animales en español. El perro, por ejemplo, haría wow, wow. El pato hace cuac, cuac. La oveja hace be. El sonido del cerdo es oink, oink. El gallo hace kikiriki. La rana, en español, hace crack, crack. El pollo o pollito haría pío, pío. El sonido de la vaca es mu, mu. ¿Cómo hace el gato? ¿Cómo hace el gato? Pues el gato, como veis, hace lo que quiere, porque es un gato. Pero los gatos dicen miau, miau. ¿Y en tu idioma hay algún sonido parecido al de estos animales en español? Cuéntamelo en los comentarios.